Pamene tikuyankhula pano padusa zaka 30 kuchokera mchaka chimenechi cha 1994 pomwe ku Rwanda kunachitika nkhondo ya masiku 100 ndipo idaphetsa anthu pafupifupi 800,000. Ndikulandireni ku program ya kufukula mbiri pano pa Mzati. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndili ndi John Gunde. Ndikulandireninso mu sabata ina pamene tikhali tikuwapatsira Malawi program iyi. Tathokoza kwambiri bwana. Tayamikira. Ndithu. Amene ali pa kamera ndi John, makamaka amene ali pa kamera ndi Joe Nsomera. Mwina ndidangoyamba kuwapatsira Malawi kuti ku Rwanda mchaka cha 1994 Rwandan genocide kudachitika nkhondo imene anthu mazana kaya ndi anthu ochuluka kwambiri adaphedwa kwambiri, imene idachitika pafupifupi miyezi 3 ndi masiku 20 titero for 100 days. Yes, 100 miyezi 3 ndi masiku ake 10. Tiyambire pamene Rwandan genocide ya mbiri yokhudza nkhondo yapachiweniweni imene inachitika mdziko la Rwanda kwambiri makamaka imene idayamba mchaka cha 1994 imene inachitika kwa masiku okwana 100. Yes. Ndimodzi mwa mbiri zimene zili zosayiwalika pano pa dziko lapansi komanso zomvetsa chisoni kwambiri kuti within a space of 100 days kukaphedwa anthu okwana 800,000, close to 1 million. Sichinali chinthu chamasewera. Ndanthu ochuluka. Nde mbiri imene ndithu kwa sabata ziwiri zimenezi tikhala tikukamba kuti chinachitika ndi chani. Amalawi adziwe kuti kodi maiko anzathuwa mbiri zawonso nzotani. Titakhala kuno kumudzi kwa sabata ziwiri taonanso kuti mwina tilole mdziko la Rwanda. Chifukwa kuno anthu timangoti anthu othawa nkhondo Burundi ndipo kusokoneza kunde kulipo kwa basi chifukwa chona kuti timangoti Burundi koma ambiri mwa anthu amene ali kuno siya ku Burundi. Okay. Ambiri amene tinawo kuno ndochokera mdziko la Rwanda koma kuti chifukwa chona kuti anthu aku Rwanda ndi ku Burundi chilankhulo chawo chimakhala chofanana chimene chimachita kuti Kinyarwanda. Okay. Ndiye anthu timangotibe Burundi koma sikuti ndi onse aja amene Burundi. Ena aja ndi ochokera mdziko la Rwanda. Nde kwambiri tikhati musabata ziwiri zimene zifuna tifuna fotokoze kuti zinayamba pati nanga kuti zifike mwe zidafika paja zinafika motani. Nde mwina lero tikhala tiyambirira kwambiri ndi chiyambi cha mitundu ya imene yapezeka ku Rwanda. Nkhondo ile yakhudza kwambiri mtundu wa Mahutu ndi Matutsi. Okay. Mahutu ndi Matutsi. Aha. Okay. Choyambirira dziko la Rwanda mtundu umene uli wochuluka kwambiri mpaka napano ndi mtundu wa Mahutu. Ndipo mtundu wa Matutsi ndi umene uli ocheperapo. Koma mbiri ya dziko la Rwanda imanena kuti pambali pa mtundu wa Mahutu ndi Matutsi mtundu oyambirira kubwera mdziko la Rwanda unali mtundu wa Matwa. Mtundu umene wa Matwa ndi mtundu umene kuno timawutchula kuti Abatwa. Ndi anthu amene ali afupi. Mwandionera pati. Nde timati Abatwa chifoti paja anthu ambiri ndi Mabantu. Nde chilankhulo chathu chimakhala chofanana nako. Kumene kwa mati Matwa pamene kuti mati Abatwa. Nde mtundu oyambirira kubwera amene ndafotokozera unali mtundu wa Matwa. Pamene mtundu umene unadzabwerako ndipo Matwawa anakhalako ndithu pakati pa 80,000 ndi 3000 BC. Zaka zapitazo. BC, that's before this era of AD. Okay. Nde mtundu umene utakhala ndi pamene tsopano pafupi zaka za ma 700 ndi 1500 BC kunadzapeza kuti kwamba kubwera mitundu ina makamaka mtundu wa Mahutu. Okay. Amene pambuyo pake kunadzabwera omalizira kubwera unali mtundu wa Matutsi. Nde mitundu itatu yonseyi inkakhala mdziko la Rwanda
opanda zovuta kwambiri amakhalira na bwino ndithu. okay. Mwina amene amaoneka kuti amazunzikako pang'ono anali matwa chifoti oyambirira kufika zimene zidachitika zimene zidakhalira kuno kuti kumalaiko kumene amabwera amaravi atumbuka adapeza abatwa ndi adapeza kumawa kuno koso adaliko kuno abatwa analipo. The earliest inhabitants of Malawi were the abatwa before people like us. amene adayambirira kukhala ku Rwanda anali matwa amene kuno timati abatwa kuno koso amene adayambirira kukhala kuno ndi matwa omwe amene wanda amene ali tikamati ife timati kuno kumalawi nkwatu ndi zoonadi nkwatu sitikunama koma tikamati ma original inhabitants ndi abatwa. Ndi ku Rwanda zinakhala somoteromo kuna kuti matwa anali anthu oyambirira koma chifukwa chakubwera kwa mtundu wa Mahutu ndi Matutsi zinamba kuna kuti chifukwa chofuna kupeza malo mtundu wambiri wa abatwa unayamba kumachepa. okay. chifukwa ambiri amathamangitsidwa ndi malo ambiri anayamba kutengedwa ndi mtundu amaibaja kwathamangisa kwa amaibaja. okay, amafuna kuti Matutsi kama Mahutu apeze malo okwanira. okay. Ndi anatenga malo ndithu ndikumakhala mukuyerekeza mtundu wa Matutsi ndi Mahutu ndi anthu amene ali osiyana maonekedwe komanso muzochitika. Mtundu wa Matutsi unali mtundu umene muntha imeneyo unali mtundu ozindikirako zinthu pang'ono kuyerekeza ndi Mahutu. okay. kunkhaniso zokuza business amakonda kuzidziwa bwino kwambiri unali mtundu wa Matutsi. Koma mtundu umene unali ngati ochuluka kwambiri unali mtundu wa Mahutu amene over 89 to 90% unali mtundu wa Mahutu. Pamene Matutsi anali ochepa kwambiri koma mtundu umene umaoneka kuti unali ozindikira zinthu kunkhani ya business komanso mtundu umakhala ndi zinthu ngati ng'ombe kwambiri unali mtundu wa Matutsi ochepa aja. Matutsi ndi amene adali amabusiness kwambiri anthu otakata kuno ku Malawi ndoti ndi ayawo anthu otakata chimodzimodzi ngati amenewo. Ndi unali mtundu umene unali ozindikirako kwambiri kuyerekeza ndi mtundu wa Mahutu. okay. amene Mahutu ambiri amakhala ama subsistence farmers oti angolima angopeza chakudya adye pamene Matutsi amakhala ndi ng'ombe komanso zambiri amaona kuti anali anthu ozindikira. okay. Ndi pofika mzaka za ma 1884 kunatuluka nkhani pakati pa anthu a mtundu wa Chingerezi imene timayitchula kuti timayiphunzitsa so ma secondary school ku form 1 imene timakamba nkhani yokhudza ya partition of Africa. kuigawa Africa kuigawa. Ndi maiko a Angerezi aja anayamba kubwera kuno ku Africa aliyense ndi kumatapako mbali gaulanga ndili koma uko kuli kale Rwanda dziko la Rwanda lilipo kale. okay. dziko ngati Rwanda ngati dziko lilimu lisali choncho yayi. okay. koma kungochidwa kuti kungochidwa makenya Rwanda chifukwa pamenepo ndimakumbukira mbiri ya Malawi kuti lidali dziko lopanda dzina komanso kudalibe dziko limene lidali ndi silidali dziko loyendesedwa ndi mtsogoleri mmodzi zimangotengera maufumu a mitundu kuti inu gawo lanu ndilo ndeti mafuna ndizindikire kuti ndene kuti kapena ife tinachedwa kukhala ngati dziko ku Africa kuno ndimene mamangira zinthu zathu. Ndi mu 1884 itaphulika nkhani ya Scramble for Africa pamene anthu achikuda amene Angerezi amabwera kuno ku Africa 1884 to 1888 amabwera kuno ku Africa kukhala kuphangirana ine nditapa mbali Scramble for Africa partition of Africa mene ndatenga iki ine maliranga ndi yawo ndichula kuti Nyasaland ine gawo langa ndili ndichula kuti Portuguese East Africa iyayi ne mbali yanga ndichula kuti German East Africa ma Germans anabwera ndi ku Rwanda kuja amene anabwera anali anthu a ku German. Ndipo by that time Rwanda ndi mbali ine amene kuli Burundi anatengedwa kukhala m'manja mwa ma Germans. Kuyambira 1884 mpaka na mchaka cha 1916. Chifukwa 1916 nkuti nkhondo ya dziko lonse lapansi ili nkati. Ndi mmene imafika 1917 kuti apeze kuti ma German nkhondo yamba kotani kualaka.
ya dziko lonse lapansi ija pakati pa dziko la Germany ndi dziko la Britain. Okay. Nde 1917 chifoti imene ndakuti First World War. German and ma Britain. Britain. Chifukwa kuti ma Germany nkhondo ija yawalaka. Maiko onse amene anali pansi pa dziko la Germany analandidwa kuchoka m'manja mwa dziko la Germany kuti apite m'manja mwa dziko la Britain. Nde zimene zija zidapangitsa kunena kuti by 1917 dziko la Rwanda limene poyambapo lidali pansi pa dziko la Germany lidatengedwa sinalinso m'manja mwa dziko la Germany koma dziko la Belgium ndi limene lidatenga dala lija. Chifukwa chani dziko la Belgium? Dziko la Belgium ndi dziko limene limathandizira nkhondo ija pothandiza dziko la France ndi Britain. Nde ngati kungolithokoza kuti tathokoza matithandiza nkhondo iyi tatengane kachiduswa ka Africa ndimada katenga tsopano dziko la Rwanda. Amzathu amene mwango yatsa kumene kanema wanu komanso kutsegula wireless yanu ya Mzati ndikulandireni mkatikati mwa program ya kufukula mbiri imene timakupatsirani pano pa Mzati. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndimakhala ndikulankhula ndi John Gunde pakamera sabata ino amene akujambula kuti tioneke mene tikuonekera amene ndi John Somera. Pamene tikupitirira ndi program yathu tikukamba mbiri ya Rwandan genocide 1994. Koma tisadafike kuti nkhondo yachiweniweni yabuka ku Rwanda tikuona chidayambisa ndi zotani. Ndiye tipitirire pamenepo. Mukuti Belgium akuti atenga dziko la Rwanda ngati chithokozo kuti athandizako nkhondo ya ku Britain ndi France kulimbana ndi Germany. Nde dziko la Germany amene la Belgium litatenga dziko la Rwanda lidakhala ngati koloni yawo. Ndipo adayamba kuliyendetsa. Koma ma Belgium awa ndi amene anayamba kubweretsa udani pakati pa mtundu wa Mahutu ndi Matutsi. Chifukwa ndanena kuti majority ya anthu mdziko la Rwanda anali anthu a mtundu wa Chihutu. Pamene ma minority anali Matutsi. Nde iwo matwaja anabeso ntchito amene madwafu anabesera kuti anabena ntchito. Ndiye boma la ma Belgium linayamba kutenga anthu a mtundu wa Chitutsi ndimayika mboma. Maudindo osiyana okhudza kuyendetsedwa ka dziko kandi ogwira ntchito mboma osiyana samatenga anthu awa amene anali anthu ochuluka awa amakonda kutenga anthu a mtundu wa Chitutsi. Zimene zina Chitutsi ndawa adali otakata anyamata odziwa ma business otero anthu oyidziwa taoni akwatenga kuti titumikire boma limodzi. Pamene Matutsiwa Mahutu akusalidwa chabwino. Ndi zimene zija zinamba kupangitsana kuti Mahutu akamaona Matutsi asamaone ndi diso labwino. Ndiye kuti nkhanza zonse zimene Angereza aku Belgium amapanga Mahutu akamaziona samaona azungu aku Belgium okha amaona limodzi Matutsi. Ndi zimene zija iwo yamango yang'ana. Chifukwa wani ambiri mwa iwo anali kuti sanapita ku sukulu komanso anali osauka. Nde amangoponderezedwa mmene zingakhalire. Ndipo zinthu zinayamba kumayenda ndithu moti mpaka na Matutsi ambiri anayamba kufuna kupeza njira kuti sizingatheke kuti tichoke pansi pa ulamuliro wa ma Belgium. Koma njira yake simadziwike for ma Belgium they were supported by ma Africans. Nde zimene zija sukulu yavuta chuma chovuta akubayidwa ndanzawo omwe adziko lawo limodzi ndakusakasaka kuti atiwombole ndani angatiwombole ndani. Ndipo zimene zija tsopano pofika mzaka za ma 1930 1940 ku Rwanda nkuni kutabwera mpingo wa Roman Catholic. Nde ngati mpingo unkamva chisoni kwambiri ndi mmene anthu aku Rwanda makamaka mtundu wa Mahutu ukuzunzikira. Chifukwa ambiri anaponderezedwa kuyerekezedwa ndi Matutsi. Ndipo mpingo wa Roman Catholic unayesetsa ndithu kumapanga support anthu amenewa akusalidwa kuti ifeyo ndambuye mwina ntchito ndawo amene mukuwazuzawa komanso kumalimbikitsa nkhani yokhudza kuti adzimenyere ufulu wa dziko la Rwanda. Sadangopitira chipembedzo chokha
koma kuti nawonso akhale pa ufulu. ngati mezi Moyo makhale wakuthupi. ngati mezi makhale kuno ku Malawi mipingo so inakambapo sabata yatha za Gomani kuti mmodzi mwa missionaries Michael Scott ndi amene ankamthandiza kwambiri Gomani pofuna kulimbana ndi Angereza kuno ku Nyasaland. Mipingo ina ndithu imayesetsa ndithu kuti ngakhale anthu atiwauza za ufumu wakumwamba. Ngakhale after independence tinabwera ndi the end times. Kalata yochokera kwa mpingo wa Katolika. Tikupita kumwamba ina koma sitikudziwa. Koma tikukhala pansi pompano. Ndi umoyo wanthu udzikhala bwino. Imene ndi ntchito ya mpingo yomaona kuti Roman Catholic Church. Ndimene unka umathandizira anthu aja kuti yayi musadandaule, we are going to work with you mpaka na zinthu zitani kuti zisintha. Chabwino. Mmene zaka zikupita kuti tsopano dziko la Rwanda likuyendetsedwa ndi ma Belgium. Pofika mzaka za ma 1950 kamphepo kanayamba kumaomba. Kuonena kuti china chake munomo chichitika. Chonena kuti tsopano anthu ambiri achikuda akhoza kupanga demand kuti akufuna independence. Nde zimene zijema anthu azungu aku Belgium ankaziona kuti ndi mphepo imene kuombera by 1958 ku Ghana alandira ufulu odzilamulira. Komanso maiko ena kuno ku Africa ali mu nkhondo yodzimenyera ufulu wa dziko lawo. Ndipo amadziwanso kuti anthu aku Rwanda makamaka Mahutu amene akumva kuwawa pansi pa ma Belgium ndi Mahutu iwo akhozanso kupanga demand independence. Ngati ku Rwanda kukhale nkhondo ya independence oyambisa ndi Mahutu. Ndi Mahutu osekhala koma akakhala Matutsiwa tatenga kale ndi athu. Zimene zijaso pano zidayamba kupangitsa kuti tsopano Mahutu adzipangira chipongwe Matutsi mwachibisira mdziko lawo lomwelo. Nawonso nthawi zina Matutsi chifoti they are supported by the government amathanso kupanga chipongwe Mahutu. Mwina kupha anthu ena kapena kupanga chipongwe cha mtundu ina lonse wina alesa apangira nzake. Nde mbewu imeje namba kudzalika kuti ndekuti njira yofuna kuthana ndi yawo idzikhala yachani kodi ya ziwawa kapena kuti kupha anthu ena kuti wajazi kuti fe sizikutisangalatsa zimene akupangazo. Ndifeke mu 1956 imodzi mwa mafumu a Chihutu ochedwa Dominic ameneyu anaphedwa ndi anthu ena amene amaganiziridwa kuti analima Tutsi. Ndifoti anthu aku a Chihutu atamva kuti mfumu yathu ija ikumveka kuti yaphedwa ndi anthu a mtundu wa Chitutsi. Zimenezi zinawapweteka ndipo adamva kuwawa. Zotsatira zake adamba kufuna kupeza njira yofuna kubwezera zimene mtundu wa Matutsi wapanga pofuna kupha imodzi mwa mafumu a Chihutu. Ndipo pamene paja adamba kuti Mahutu ambiri amatamona munthu wa mtundu wa Chitutsi amene kuti apange naye china chake kuti abwezere zimene iwo achakupanga. Ndipo samaopanso kuti anthuwa akugwira ntchito ndi boma. Chifukwa iwo amene amaonera ndi anthu achikuda anzawo osakhala azungerezi amene amagwira ntchito mboma. Mukupita kwa nthawi tsopano pofika mchaka cha 1958 ma Belgium anadziwa kuti anytime kunoko zinthu zitani kuti zasintha. Ndipo kusintha kwa zinthu kudai kunena kuti anthu a mdziko la Rwanda pamene amamenyera ufulu wa dziko lawo kudapezeka kunena kuti 1959 ambiri a mtundu wa Chitutsi awa Chihutu adapanga chipani chawo. Chimene chinkhetchera kuti National Liberation Movement for Democracy and Development. Cha mdziko la Rwanda lomweja ndipo mtsogoleri wake anali Grigory Kayibanda. Nde Grigory Kayibanda anali munthu wa mtundu wa Chitutsi wa Chihutu titero amene amapanga mabalaizi Mahutu onse kuna kuti tisalole ulamuliro wa azungu aku Belgium muno. Komanso tisalole kuti Amatutsi amene iwo ndi anthu ochepa adzilamulira the majority chifukwa in normal circumstances zimakhala kuti majority rules the minority, not the minority ruling the majority. Ndi waja zimawanyasa sizimasangalatsa kuti anthu a mtundu wa Chitutsi amene alipo ochepa adziwalamulire waja. Ndifake atapanga chipani chimene ndachifotokozachi kudapezeka kuna kuti by 1962 ufulu wa dziko la Rwanda unatheka. 1962 ndipo Angerezi ochokera mdziko la Belgium anayamba kuchoka. Now problem mene Angerezi a mdziko la Belgium anapanga zinthu zosokoneza kwambiri. Chifukwa ndinanena kuna kuti mene amadzatenga dziko la Belgium iwaja amagwira ntchito ndi Matutsi. Mahutu kwa iwo anthu opanda ntchito. Koma tsopano mene amatuluka mboma
anayamba akudziwa kuti tikuchoka mboma, anayamba kugwira ntchito ndi Mahutu. Okay. Ndiye kuti anayamba kutenga anthu ena mtundu wachithutsi ndi mayika maudindo osiyanasiyana boma kuti iwo akamachoka mboma mutsale Mahutu, Mathutsiwa akhale kunja kwa boma. Ndi anthu amene ali achokere limodzi. Chingachitike ndi chotani. Bola Angereziwo apita kwawo, koma awawa Mathutsiwo awasiya muno. Zikhala zotani akakhala azunga ku Belgium apita kwawo, ndi anthu akamakumbukiranso zimene akhala kupangira na mbuyo. Mdziko la Rwanda kuchitika zotani. Moti by 1962 mene dziko la Rwanda limayendera ufulu odzilamulira, kudapezeka kuti dziko lija lidayamba kuyendetsedwa ndi president oyambirira Gregory Kayibanda amene ali mtundu wa Chihutu. Ndi zimene zija tsopano ndi zimene zinabweretsa mavuto akulu kuti tsopano Mahutu adayamba kunena kuti munkerekedwa ambuyano aja ali mboma pano ndiye mutimva madzi. Munali kuolamula inu. Munali kuolamula. Pano muli kunja. Njala yakutsutsa. Ndiye pano mutimva. Zimene zija tsopano zimene zidapangitsa kunena kuti tsopano Mathutsi ambiri ayambe kupeza kusowa mtendere pansi pa boma limene langobwera kumene motsogozedwa ndi Gregory Kayibanda la Mahutu. Yes. Ndipo zimene zija zidayamba kugwetsa kuti Mahutu ambiri adayamba kumazunza anthu amtundu wa Chithutsi. Ndipo ena mwa iwo ataona kuti iyi kuno sitipezako mtendere, bwanji tichoke. Okay. Ndipo ambiri adayamba kumathawa kumapita maiko oyandikana nawo ngati Uganda, ena mapita ku Kenya, ena mapita maiko ngati Tanzania kumene amaona kuti khoza kwa bisalako. Ndipo ena anatsala momo ndithu. Ndi otsalawo ndi amene amasowa mtendere kuti kuma kunoko ndi kuvuta. Ndipo mukupita kwa nthawi mtsogoleri amene Gregory Kayibanda mene amayendetsa dziko la Rwanda, anthu ena amtundu wa Chihutu samakhutira ndi mene Gregory Kayibanda amayendetsera dzikolo. Munthu wa mtundu wawo. Chifukwa iwo chimene amayembekezera una kuti Gregory Kayibanda apereke lamulo lonena kuti anthu amtundu wa Chihutu athetseretu mtundu wa Mathutsi. Asapezeke chifukwa iwo ankamva kuwawa kuti aino ake akuti amamva kuwawa ndi mene iwo amazunzikira mu nthawi ya Angerezi pansi pa Angereziwo ndi anthu amtundu wa Chithutsi. Ndi samafuna kuti mdziko la Rwanda mupezeke anthu amtundu wa Chithutsi. Okay. Ndi adayamba kumalimbana nawo. Ndi chifukwa kuti mtsogoleri tsopano wayamba pang'ono ndi pang'ono wayamba kuluza support kwa anthu amtundu wake amutuluka. Zimene zijazo zidapangitsa kuna kuti tsopano President Kayibanda anali ndi ame chief staff udindo wa ku ameneyo amene amagwira naye ntchito limodzi amene anali dzina lake Juvenal Hiblaimana. Okay. Hiblaimana. Ndi Hiblaimana uyu tsopano ataona dazi kukhala ngati anthu ambiri amtundu wa Chihutu sakufuna mtsogoleriyo. Ndipange bwanji. Ndi pamene iyeyu adapanga zofanira nako ndi zimene anapanga mtsogoleri wa dziko la Uganda. Okay. Idi Amin. Idi Amin anakhalapo ame chief staff wa Milton Obote. Ndi amene anapanga connive ndi asilikali ndi kumulanda Milton Obote utsogoleri. Uyuso anamanga zomwe Juvenal Hiblaimana. Kuna kuti adamemeza asilikali ena ndi kunena kuti uyu tinchotse. Ndipo asilikali amene adagwirizana ndi Juvenal Hiblaimana tsiku limene adangoganiza kuti that was 1973 pamene adazungulira nyumba ya chifumu ndikumuuza kuti Gregory Kayibanda kuti atule pansi ngati mtsogoleri wa dziko la Rwanda. Ndipo kumeneko kunene kutha tsopano kwa ulamuliro wa Gregory Kayibanda pa mtundu wa Mahutu. Okay. Tinene kuti mwina chifukwa chimene adamulandira chidali choti sakuchita zimene mtundu wake ukufuna. Mtundu wa Mahutu ukufuna. Osati nkhani ya zachuma, nkhani ya chani. Kwambiri sine nkhani ya zachuma. Komanso kunena nkhani ya kuti samapanga zimene mtundu wa Mahutu umafuna. Pofuna kuthana ndi mtundu wa Mathutsi. Okay. Ndifake adaona kuti Juvenal Hiblaimana ali ndi kuthekera kuti akhoza kutsatira zimene mtundu wa Mathutsi ungafune. Okay. Ndipo atachoka pa mpando by 1973 dziko la Rwanda tsopano linayamba mtsogoleri wachiwiri, that is Juvenal Hiblaimana. Iyeyi atalowa ngati mtsogoleri wa dziko la Rwanda anali ndi ntchito yoonetsetsa kuti apange convince mtundu wa Mahutu kuti iyeyo ali ndi kuthekera kokwaniritsa kopanga zimene mtundu wa Mahutu ukufuna.
ndipo choyambirira nchofuna kuthana ndi mtundu wa mathutsi. Ndipo zidayamba kuchitika ndithu kuti tsopananso Juvenal Habyarimana adayamba kupanga ndi amene adayambitsa system ina kuti anthu ambiri a mtundu wa chithutsi aziphedwa. Komanso azimayi ambiri a mtundu wa chithutsi mukampeza kani mzimayi wa mtundu wa chithutsi amene aja akuti azigwiriridwa. Ku Rwanda kunkachitika zimene tikambazi zisanachitike zenizeni za 1994. Ndi zimene zidayamba kuchitika kuti anthu ambiri a mtundu wa chithutsi anayamba kumazunzidwa nawonso a mtundu wa chithutsi akapeza ka space anapeza kuti nawonso amatani kuti amabwezera. Ndi mukupita kwa nthawi kudapezeka kuti mpingo uchona uli kuti nthawi imenenso zimafika pena poti mpingo umatokhala ndi mphamvu koma apa mpingo sukanapangapo anthu. Chifukwa kunayi kuti anthu a mtundu wa chithutsi achihutu awa chimene amafuna kunali kufuna kubwezera zimene mathutsi amapanga akuti mu nthawi ya ulamuliro wa ma-Belgians. Ndi zimene zija zidamangitsa tsopano kuna kuti mukupita kwa nthawi mathutsi anaona kuno kodi sitipeza mtendere. Tipange bwanji kungokhala chete sizithandiza bwanji ifeyo tipeze njira yoti nafeso tibwezere pa zimene anzathuwa akutitana kuti akutipanga. Ndifake tsopano mathutsi adapanga gulu lawo la nkhondo limene linkatsogozedwa ndi Fred Ligwema. dziko limodzi lomwelo anthu agawanikana zinthu za serious mtundu wakuti ugwiririra mtundu wina kupha mtundu wina kwambiri nkuyamba kuti inu mukuyendetsa boma ife tikhala ndi gulu lathu la asilikali. Ndi mtundu wa mathutsi utamanga gulu lawo chedwa ndi Fred Ligwema umapita maiko osiyanasiyana kumakapanga kagulu la uchifwamba kuti nthawi zina apita mdziko la Rwanda lija akamenya ndi asilikali kenako athawa, nthawi zina abwereranso apha mahutu angapo ndikuthawa ndikubwerera. Zimene zino zinkaonjezera mkwiyo wa mtundu wa mahutu. Ndipo wanena kuti mahutu pamene afika apa ifeyo singasekereso pafunika kuti mtundu umene utithane nawo. Ndifake mene Fred uyu kuyambira mzaka za ma 1980 anakhala kumatenga zida za nkhondo kumaiko ena ngati Uganda kwa Idi Amin kumeneko ndi maiko ena amalumikizana ndikumaka kuti azilimbana ndi mtundu wa mahutu. Zinakhala zikuchitika ndithu kufikira tsopano kuti mchaka cha 1990 kudapezeka kuti Fred Ligwema uja anaphedwa ndi asilikali aboma la mdziko la Rwanda. Sonza kuti ndekuti mtundu wa mathutsi uja pamene umadalira kuti ndi mtsogoleri wathu Fred Ligwema amene chifukwa cholinga chawo chimene amafuna nchiona kuti alimbane ndi boma la dziko la Rwanda mpaka na agwetse ulamuliro wa mahutu kuti mathutsi abwerere mboma. Koma chifuna kuti zinayi zina kuti mahutu ndochuluka kunayi kovuta ndipo oyikana khala kuti njirayo ndi ya vote kuti anthu akavote ndi kuti mathutsi sakanawo analibe mahutu owina nakakhala mahutu. Ndi zimene zija zinamba komanso kuti tsopano Fred Ligwema ndi amene waphedwa. Tipanga bwanji ndi pamene tsopano mahutu waja amathutsi titero anadzana kuti gulu lathu limene tatilera mtsogoleri wathu waphedwa anatenga wachiwiri wake amene ali mtsogoleri wa mahutu uja ndipo gulu limene linkachita kuti Rwandan Patriotic Front limene limachitira chipongwe dziko la Rwanda lija Rwandan Patriotic Front timiri pamene mosabata kufikira sabata yamawa kuti tidzachoke pamenepa ndikuyamba kukwera ndikukwangula tsopano. Ndi wachiwiri wake amene adalowayo amatsogolera Rwandan Patriotic Front anali Paul Kagame amene ali mtsogoleri wa dziko la Rwanda lero. Ndi sabata yamawa tidzaona kuti tsopano Fred Ligwema mwaima poyipa poyendepo yambira pamene poyendepo yambira tsopano amene ali mtsogoleri amene wangulumbiritsidwanso kumene wakoza wapambana ndi ati 99.1%. 99% zotati kuli 50+1 adutsa ali pa 99%. So ameneyi akusankhidwa sopano kukhala Rwandan Patriotic Front. Akutenga udindo wa Fred Ligwema amene waphedwa ndi mahutu ye Paul Kagame ndi amene akutenga tsopano mtsogoleri wa gulu la zikuongera la Rwandan Patriotic Front. Kufikira sabata yamawa tidzakupatsiraninso ni programu yo gawo lomaliza la programu imene tikupatsirani lero mu programu imene ya ku
fuku lambiri pano pa Nzati. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndinali ndi John Gunde, pa kamera panali Joe Nsomera. Mwakumana nonse.